arju tame sida paklang bompo nang lang pibang vedes tame lal nasi nili sonak thang nai tu klem bom non dam bom non nai tum arlu vex arlu ji laga nili lam thele kardo don mali tum pini le thot se tame nai tum ben chetong tulong upon nili ning arong piklo la pen pini nang le tum phan nang than che bang ke nili ning ke re pen alam thia puthak sinang tum phanang than ponji lasi aprang sia bang ke chorolo nili channel ke lang vera to an phan lasi elitum nang li nili etum ka doga ve se tame youtube bang ke chongpulo ka chongpu chot kali se elitum ason pen ason itum paklang long lo pen rada phan pachini long lo tang de nang ni mathama labang so kapachini pen ajok nang ni lam nang li phan ang kroi bang do loma labang so lam lo lasi nili kining je daim ke lalo nang li lam nang kroi kre nang lang pibang ave do labang ke nang li ning chepa bidam nang ne pima polo tang te mun ni ratum abang putin anutina kamatha si prekja sita nang li ning ki binang ji bang ke lalo nang li lam ethe ba inut pak abang pu ke lang lo labang so nang ning ji bidam no lapen halabang so inut nang ke lang pipen ajok si nang li lam the bang ke ang song ang teng de ji lalu lasi itum ning bineng ne itum kawe det pen viewers kawe det pen nang li ning chip on nang ni kelang apai ki jum det pen nang li tum ning chip dung nang ni lapen nang li tum ke klem bang le sik ono lapen klem vet not lalu lasi ahok lo alitum ke joy ke kali pirathia long ke char site mi joy ke ilitum youtube tala dai si ke joy ke son he itum lam ning je chot pen sita mela ke cholong bate nam ning je chot pen sita me itum ali do labang so isya fet from lo youtube ke la sora kasi ko pini business de business hin brodang de itum tangka maha puthak lo posi halake pini kwan no kena pinap kwan no nang je pini kenang pen ko ali ko ano halabang susi business along ke tu matha tam lo non youtube along tala sonak thaklo pini bang kana muni ta phai sinang lang pilo pini ke 1k benang lang pi ba pini ke bang pharu si benang lang pi ba sita me la so pensi litum si youtube ana da bang ke la kilang phai pensi si tum kala khatam lo jeni o ni business bang ke ardu bom lo la si elitum ning bineng ne ajat asali klem sedame itum ning bineng ne ning thep pen itum klem lo nang dam lo nang elitum paklang lem te dalam da paklang le thota hidone athe pima plo tang te komani ke nang lang dulong le de thai sedame non nang ni thot ka paklang pen jok ko nang ni phan nang lang dun long lok la pesona muni ta doji la penang ni phanni kan samun doji nasi inut ke nang lama bang share vek ji nang pache thang pi vek ji halawang so ko pache thang pena jok si nang li inut che thang klong a youtuber man po la son si business a hin se mi la sonak thanglo nang li customer phan ke mesen a jok la bang so akulat mesen abang pu mi pik halada ke wang ben sinang pan nang behavior batin nang od nang dur nang lang pen nang li pan ning che the nang li kolat wang ber la dak pen lo nang li business hin ka ching thura cycle ke pa prang jita la sonak thanglo la si youtube hin da me la si itum klem lo nang dam lo nang nili ke kai ke ta ning pa thelam si thak la pen nang pan ning pa the klong athi nang tum chun ji success ji abang so bang ning bineng ne kai ke por ta la nasi pini bang ke lalo kali kalang alam li ledam sami sifat tang pan ke thani bang lalo nang li tame ni li tame ili tum klem ra pena la pen itum chunche playing politik success sitik ili tum klem mare nang damare nang kelang aphai do tame ave tame sita itum ning bineng ne ili tum klem thip nang dam thip nang la pen ke klem ba engton te delana la si lalo ne ke klem bang engton te athe nili hok kaprek alam arjan thapon bo sita me nili na tum pan lam ke than be nang dum pan tingni det la puson ma the la pe nili un an ke nang than pon bom ji arju je tame sida paklang bom po nang lang pi bang vedes tame lal la si nili sonak thang nang tu klem bom non dam bom non nai dum arlu vex arlu ji la ke nili lam thele la si nili channel ke lang atuma phan ninga klong man choro sen tame Thank you for watching this video until it is finished.